membru Asosiasaun CBMC iha Timor-Leste, kuaze na'in 80, hetan formasaun husi CBMC Ásia Pasífiku. Prezidente CBMC iha Timor-Leste, Claricia Lai, ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia rezidénsia Kuluhun, domingu kalan ne'e hateten, treinamentu CBMC husi chapter Ásia Pasífiku ne'e ko'alia liu kona-ba oinsá hanorin ema onestidade molok hala'o servisu. Ami iha Asosiasaun CBMC, ami Timor-Leste hetan priviléjiu boot ida husi CBMC Ásia Pasífiku, nasaun ualu ne'ebé mak ita haree bandeira iha ne'ebá, sira mai i horisehik fó treinamentu ba ami loron ida tomak, ho ema kuaze 80 pessoas, orsida ha'u bele fó mós bagi foto ba imi. I ohin dadeer mós ami hamutuk iha kultura dadeer-saan, mai husi Hong Kong, mai husi prezidente, chairman husi nasaun ualu, husi Hong Kong, Vietnam, Taiwan, Xina, sira tan, Koreia do Sul, ho Japaun, no mós Indonézia, Indonézia iha mós Atambua, Soe, no ho mós iha Timor-Leste ne'e, ami iha chapter balu ne'ebé mai husi foho, Viqueque, Lospalos, mas balu seidauk to'o. Ida-ne'e mak ami-nia, saida mak ami halo, ami atu aprende lisaun husi emprezáriu susesu iha área marketplace, ne'ebé agora CBMC Internasionál kan sira iha 90 e tal nasaun maka iha be tama iha CBMC Internasionál, Ásia Pasífiku ne'e iha nasaun 10 resin, inklui Timor-Leste, ne'ebé sira fiar ha'u hanesan chairman, hanesan prezidente ba asosiasaun CBMC, ba de'it CBMC, maibé Timor-Leste ami mós rejistu ona hanesan asosiasaun CBMC Timor-Leste, no ami-nia membrus totál iha ativu iha 30 e tal, no ami mós iha CBMC espirituál ne'e kuaze 200 e tal, hanesan. Aleinde ne'e, sira mós sei vizita fatin orfanatu iha munisípiu Likisá, sei vizita Palásiu Governu no fatin turístiku sira seluk iha munisípiu balun. No ohin sira-nia lideransa hotu to'o mai, na'in 10, ne'ebé mai ho aviaun aéreu ohin, i sira mai ne'e to'o dia 12, ami sei bá vizita igreja iha, naran saida, Railaco, ami sei bá hamutuk ho sira halo orasaun Atan Maromak sira. Ami mós sei bá haree ba orfanatus, bá vizita labarik sira. No mós ami sei halo viajen ba hanesan Likisá, Maubara, Manatuto, fatin ne'ebé besik. To'o dia 12 sira fila. Treinamentu ne'e hanesan eduka ita para ita molok atu servisu ne'e ita tenke buka Maromak, tenke halo orasaun, i depois tenke iha kontinuasaun servisu, depois tenke iha onestu, tenke badinas, tenke mós matenek haree oportunidade, no mós hatudu ba ami haree oinsá, fahe ba ami para ami bele halo ami-nia ne'ebé sira adora, hanesan ho ita. Entaun, sira mai vizita, entaun sira bele fó benefísiu ba ita-nia nasaun, hanesan otél sira, sira agora sira hela hela otél, sira mai sira hela hela otél, depois sira mai mós sira tenke bá pasiar, sira bá han, sira bá vizita ita-nia fatin turista sira, turizmu sira. Entaun buat sira-ne'e fó, bele fó mós benefísiu ba merkadu, ba kuda-na'in sira, ba peskadór sira, ba muzeu, ami mós aban loraik sei lori sira ba muzeu. Karik buat sira-ne'e ami sei lori sira bá haree Palásiu Governu, bá haree Palásiu saida, Prezidente, iha ne'ebé, depois ita-nia ita-nia fatin FDTL iha ne'ebé, PNTL iha ne'ebé, ita lori sira bá, ita-nia universidade iha Hira, buat sira-ne'e mak ita lori bá. Ha'u kontente tebetebes. Tanba ita-boot bele haree rasik, sira mai ne'e la'ós de'it lideransa CBMC, mas sira mós emprezáriu susesu iha CBMC, sira susesu ida ke ita dehan sira tama ona hanesan iha, naran saida? Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.